kusonyeza kuti inuyo aswira munabwera ndithu okonzeka kudzapereka zikalata zanu kuti mupikisane nawo pa chisankho chimene chikuchitika pa 2 July. Ineyo ndine president wa Malawi and nobody is stopping me. Ineyo ndikhala president wa dziko lino. Mawu a Mulungu sankapachabe. Mawu a Mulungu ananena kuti chani? Iweyo ukhala president wa Malawi. Mulungu kuuza inuyo kuzera mwa TB Joshua. Mneneri TB Joshua. Uthenga umene unakufikani bwanji kuti mneneri TB Joshua walandira vumbulutso limeneli? Ndinapita ku Nigeria kumapemphero malinga ndi zokhoma zimene ndimakumana nazo. Ndiye ndinapita kumapemphero ku Nigeria ko. Mene mana kuti mavuto ako watu is your red carpet. Mavuto is your friend. Your red carpet. President amaenda pa red carpet. Ali ndiye iwe red carpet yako ni mavuto. Akapherezera pa president pako mavuto ako. TB Joshua mene weni kukumana naye maso ndi maso, munakumana naye maso ndi maso TB Joshua weni nkumapereka ulosi umene weni anapereka liti ulosi umeneyo? Mnali mu April 2016. Tsopano 2016 2019 munayimira? Naimira nafuna ndiyimire koma sinapenge ma signatures once mukona zinandivuta. A prophet akwatu konkuno ku Malawi amene ana sokoneza anatenga mapepala angawa anatenga pa 4 andikupempherereni atatenga pa 4 January natenga pa 3 mapepala awa ndasainsa ku Blantyre pa 3 pa 4 ndasainsa ku Chirazulu atabwera ndikupempherereni kuti ulendo ukhalewa ufupi kuophwekirako ine si prophet nampasa anaso wanawo Prophet anaubera ndi mapepa anaso wanawo. Tsono mukamufunsa amati chani kumuwuza kuti nthawi yoti ndikapereke mapepala kanso kuno ku Blantyre kupita kuti kulilongo ndi mapepala angawo anazandibwezera pa 21 January otenga pa 4 January. Mwina analala kupempherabe nthawi yonseyi. Pemphero limene loro ine sindikulifunanso loteroro. Tsopano iniyo potengera kuti TB Joshua adalosera kale chinthu ngati chimene chichi munachilandira bwanji chosokoneza vumbulutso limene lidaperekedwa kale? TB Joshua sana udukhala president 2019 year. Okay. Anati iweyo ukhala president mavuto akowa ndi red carpet to the presidency ya Malawi. Ukhala president iweyo. Akuti kuna ni mayesera ni mapanga nawo 2019 ichi kuti kapena ndi pano mwina ndi panotu. Akuti akubanja kwanu analemba kalata ku bungwe loyendetsa chisankho la America kunena kuti musabwere kudzapereka zikalata zanu oni akuti medical grounds. Munapanga nimene inu si woyamba kundifunsa. Ndafunsidwapo ndi anzano ena atora nkhani ena ine nkhaniyo amati autipali chikalata sinachione komanso sinkhaniyo dabwisa Chakhaza muli pano. Joseph anamugulisa ndani abale yake akunena zimene zisabale angaso za Mulungu zimayendera momwemo ndithu. Amakati Yesu wapenga misala kamutengeni ndi ndani si Maria ndi abale yake anamulonda Yesu tu ali sakudya angolalikira kamutengeni amene ujo wakhala ngati mutu wazungulira. Maria ndi abale a Yesu anapita kuti Yesu zina kuti abale mai wanga ndi abale anga ndinu mukumva mawanga. Kusonyeza kuti inuyo simukuona kuti muli ndi vuto lina lililonse la mthupi kapena la mu ubongo limene akunena akubanjawo kuti musakayimire. Inuyo mukuona kuti muli bwinobwino mukuyenera kupikisana nawo. Ndacheza nanu mundiuze ngati ndayankhapo china chake ngati ndikudwala. Inuyo ndi reporter analystiso wamphamvu kwambiri nimamudalira ineyo. Mundiuze ngati mkuyaka kwanga mukutoramo zina zake zoti munthu yakhala ngati akudwala atu. Mundiuze. Tsono iwo akulenera nje zimenezi akubanja kwanu. Mwina arandira kanga chepe ndingazwebwa kuchokera kwa ndani.
ngati sikuchoka kwa munthu kwena kuchokera kwa amene kundiopa chifukwa ndikuopedwa twine ine ndikuopedwa akuluakulu mukwadziwa inuwo akuopa ineyo amene mukuti amene mwina ndamene angawine awo akuopa ineyo chifukwa ndi alliance yayikulu kwambiri posa ma alliance onse. Alliance mtundu wanji imene ndi alliance ndi mulungu amene mwatsamira inu pamenepo thanthwe long'ambikalo inu mwabisala mmenemo ndi akunjenjemera nane koma sakumanenako kuti ife tikuopa wina wako abisala pa thanthwe long'ambika sakumakutchula nkoni ito a smart suite akata nditchule akundipanga advertise ndiye akukana advert yotel. mapepala ndi awa mabwera nawo apawa ndipo mukutsimikiza kuti mwatolera ma signature okwanira kuchoka maboma onse monga amene mafunira bungwe la MEC. Ndalama imene mukuyenera kulipira kuti mupikisane nawo 2 million Malawi kwacha mwalipira imeneyo mwandibwezatu apo mapita akalipira mwandibweza mwabwera naye ndabwera naye imene ndi kashi ndi cheke kapena ili munjira yanji cheke muli ndi cheke cha 2 million kwacha pano pacho muli nacho pamene mulilipa mufuna muchione ndichione anzanu sanapempha kuti tione nawo ndikuti umamuvula munthu pagulu kuonetsa cheke ndikuvula mtumba mwa munthu mapimpisira mtumba mwa munthu pisani nokha tione cheke Joab sititero ine ndiona ngati cheke chimenecho mulibe ine ndikuona ngati inuyo mukuna kuti ndilibe chifukwa kuti mufuna muchione eya ineyo ndikhulupirira pokhapokha nditachiona chekecho ndipo mukati musandionetse ndikhulupirira kuti a smart Swira simunabwere ndi cheke cha 2 million kwacha iye ndikuwuzeni running mate ndana kuti sinabwere naye mafomu awawa running mate sana saine ndiye andiuza kuti running mate yopeza kuchoka kutali komanso nthawi takoka ndifeyo tikonza kupanga process running mate zasaina pambuyo ndiye ndikatenga uje chekecho yeah mwasintha munanena kuti cheke muli nacho ndiye mwati mukatenga mukachitenga ku office kwanga nanga chimene munecho pano nchani ngati cheke china chili ku office kwa yeah osati pano ndichani ndati cheke ndili nacho panopo mwati muli nacho chili ku office kapena muli nacho apa office ndikatenga nanga chimene mati ndikukakamiza kuti mutulutse pano chonchiyani ngona ndimanena kuti chifukwa chani mfuna ndituluse nanga sitione nanga si apa mwasintha statement ya ndiye ndifuna nthamange ndikatenge chekecho muzachione office yanu ili kuti pa manja apa sibadani office ya nimesa ndinu wa independent pa manja ndiye wa independent amakhaso ndi office machita nimesa ndi mapanga zina zimene mapangazo zindi office yake ndiye mmene zateremu kutsogolo kumuona kuti zikhala bwanji akuzani kuti yani ameke akuzani kuti chani ndikapereka deposit ndalamazo ndiye ndikatenga cheke ndikapereka deposit mwandibweza muli atikambekayi ndati ndamva ndikamba nani tsopano muchita bwanji kampeni tili mu nyengo ya coronavirus akuti kuli kachirombo kunjaku ndi anthu sakuloledwa kumayenda kumachita kampeni ndi zina zotero inu mwakonzekera bwanji kuti mupambane chisankho chimenechi pa 2 July ndakuwuzani kuti ndi alliance yamphamvu imene onsakuyopa alliance yanga onsakuyopa ndi alliance partner wangayo muona zimene zichitika running mate wanu ndi ndani Michael chikunisite kapalamulo moti afika pano amakhala kudetsa